Nungka hai lam sho bosini chumi tibini dadak shida ko gam pandawa ngetini shi logi khoroksha entrepreneur phaimajak phaika bongka shini taku John de Burma ke sing puila no bono shini o pandawa lam sho lain ke puila no lam sho bo taku ma shini o ko gam pandawa sampai cium na riman boleh ke taku no puila no shimo jong pui hilo sang chaima no je MJ homestay ni tong mani abu fu ni shini changja kha actually ang MJ homestay kai during 2019 an sekarang cek mana aku kai lockdown tu sekarang cek mana MJ homestay ni nuk mana kai besok idea kan kai orang jin orang beri thang kai ini nak thang ni je guest house kau mana orang kai kai rumah maya rumah kai ujar modern facilities rumah yang kai tahun ni generation nuk mana explore bisa dosin orang apa tu iwan sebenarnya orang kaisa ni sinjak borok to borok abong ni orang thangya kaisa bo mani rumah kah kau rumah renovate kerja ayah orang kaisa hotel buaya guest house buaya kaisa homestay ni kaisa pon ko to orang kaisa homestay system plan kata apa kaisa tu ko to ka homestay facilities ni orang ceman 2019 ke ojen MJ homestay ni je snam mani obong gai obni mane tabu future obni bari tamu na har mung tong tai au bai nang bahai gai gadal khobno kisa ka ham ke sama sai kham gadal mani ke to nai to sung beren thaka like Sikkim rogo thandi Darjeeling thani yang tam sanai Dehradun rogo thani okay means like different places thaka nungu noro bang tam homestay ke tam sama kaisa ni nok no like kenai ke tham room ro khaye orang ni guest hono musliman tamu bayar borok khake ni nogo khaye ni local taste ni local exposure man de tamu ni generation tamu no mani ke exposure man bis tamu do ke all oni motive o wan sunya ngo kaisa homestay ni jobil kare tamu weather to kamro hill station gai chini phatami borok phayo like out of Indian go phayo taklai sauna Bangladesh ni ja khake no Bangladesh khake Mumbai ni khake Rajasthan khake phai ana to khake because tam sam borok all phai je local culture tem chini group boss ni borong ni te local mizo ni o cham ro ge musam ro bang fetish ro ta ge trekking ro ge picnic spot ro ka o concept wan so nya ka sa MJ homestay ni ka sa kare ta ke o jago tong na thang ke orang ni je facilities ro tai ke orang ni je dap sai thang ke price ro o khai buse ro price ro de booking khane ni system ro ko ke o ka kai rom ni no thane ka advance ani ro call ke WhatsApp te ana details han na bono details ro ge payment ke no tune ani je work ko Google Pay number ke work ko booking khaman ke senior ke purpose type se purpose ke 500 rupees because 500 rupees ma karo ke tamo tuiro ke jaro ma thige to o bagi purpose 500 rupees ma ke means room system version ro but room to kaise room like 5 to 8 people thiman ke group ni to dormitory or ke around 10 to 50 people thiman ke me total number ke around 60 ni kasi thiman and ro as capacity to ta ke 500 rupees ke per person ke cham ke 170 or totally chini indigenous sam je local cham or kuno thok ni kuri ber mani kuri pro local cham 170 ke breakfast ke 30 rupees ke nor kering mano tabo ni sumiti ni screen pan ri di je ani details or kering mano to thute ana WhatsApp khai mano ke details khai mano ogan je booking facilities ta ke phainai sal ro ba ta nang ta puskang ro o ni je homestay to man opna tam upgrade khaine ro ne wan su ro to upgrade khaine ni kai ang tabo protest khaine to because the demand the numan ani just 2 years mission the numan demand protest ro sane ba because or local ni je tong sam je phumung sam tong phana boron phata bor kisa modern nai do modern nai taba renovation choli to maybe most probably by October complete nai or jaga swimming pool botong nai okay or ang swimming pool botong nai okay cottage to nai cottage okay ang room hisabe risina prokai okay o cottage khaima ka kai borok ni kisa bayar ni borok pro ke kisa high level to level borok thami to mane mo suga ang awani preparation dedicate to mo ga ta kaisa ga ka ang ta picnic spot kaisa to like probably no phai picnic spot bagi ko khaima or location khaja to or phani no or boating mo to mo no boating mo khaima no summer season ro ko apte ro ka dedicate to preparation khaja to next
season ni bagai. Oke, tahu nusai kenal kau jika Bangladesh orang ni payo, or tourist ni bagai sebab orang payo, oke, bu season bagai bu borok lainnya. Borok lainnya ke Oktober di sini Maret waktu ke borok season. Semua kan. Tahu kan ke weekend oke like Friday, Saturday, Sunday ke pura full book sih. Like for example last second Saturday pura full. Kami Saturday ni bagi korang full itu means by Friday ke book thong. Oh tak. Oke, Oktober to March oke. Means in a week every time borok thong oke. Bangladesh ni hanya rokta like means like and very surprising because ani orang asal nanti ke father ni aku. Hai anu more than 25 group of itu pada Bangladesh. Berko hamzah lama ke feedback ko kaham suka nama ko Google ni jadi ni MJ College MJ Homestay ni Google ni ko review over ka kaham ka. Oh ni kari bo Mumbai ni pakai tak le. Mumbai ni pakai Rajasthan ni pakai. Hamzah lama ke ni anu. Kita orang tamu tamu untuk kerasa entrepreneur kita sini je yuk tong nai roh, sikla sikle tong nai roh nengborok nakai tamu advice namun jomlek tamu orang tu amsik banyak kau bahaya nengborok tebu keban klaina dan nang oh bahaya roh tamu masuk. Once mana kai aku ni channel kasih diuri mau pulang sama tu. Like for example sini sebelum kai dombu, ono kuti. Oh kan ini sini tiba tu itu. Tam keman sama. Angor advice namun sentuh puno sakri kau tu. Indam sakri nangin je. Cakri nampak bisa cakri mai yang tong perupa kasa nini rang puisa kiri yang sama but nini parents so pana because kai kasa investment nawi nini jini no pana ko thano pan to dalam no pudo ber no pano means nang kasa pana kini baru naik ke satu gue nang kasa homestay kari mana awan facility to government nang lu to mana tu government tahu lu scheme to mukti tourism but ang semi awa guarantor tender kiri pe mai apa nama lu to ba ang sama ke kisah investment tu ini parents macam investment naik pun awak cek kakai rami lama di thangman kasih income source thangman because naik sini ama bawa susun cost quality tu pai sentam bong lima kau sentam kau kuat semua aku tahun di sikla roh di rumah kau baksa tu bear layo phone layo game thang layo parents depend layo oh maksud tu but ang awak discuss kemat laya but ang sama kai orang lama tu kayaknya because dua murid dan borok cinti pada sekolah unuk kuti itu toleran kayaknya gana gini orang ni tahu tu social media tu ekdom speed sih ni kasih edit di page kasih tu hayu oh kasih lama lah ani advice orang je no kasih tonggal je income source oh di kita mana mana ini angguran 2019 Germany ang tahu tu ko more than 1000 customer thai lo oh mana advice tam kita rasa tahu nunggu itu kebang mana apa hai mana hai no kuno samuro kiri rom jaka borok tahu hamya lama baik kedali tu borok ni peksak nai mana rok baik kedali tahu kebang mana sikla sikli rok hamya lama thangi tu ke borok na hamya lama ni sini kaham lama tu mana ni bagai neng tamu one shop tamu mana bahai advice rok borok na bahai ke kaham lama tu ini mana oh tu kau mana ni siksa macam ni how they do time jaga news channel pun nak ke Facebook pun nak ke nu je drugs ayu thima ro ke drugs khali rom jama ro ni tam sane o generation ka apni hinta ka tawo like jeng tuti editing thaka jeng social media ro bong thaka high one sum thaka ke tawo ono o jaga ni okor hanya ni kai aw tawo depending on parents thani angke bisa ba parents no maso ang seren saya ko because chini goma bo song baksa kami itu dekha por itu dekha por pan je guidance oh guidance काम करे ककले आंजे वन सुबो serai rogle lama sita thang kamana nari manu gata kasha mumani kai ang boza ga game mo sama chini parents so special kami ro phan na sung chini serai bos kan sung swag mai kan siu sung example phuru bosa poda pori na ya mungkin ini babu bai ni ama se bor tu ni bos kan swag to kai osare ni mind setam ne ba neng oh example pun dah neng oh neng bagi ni parents ni besar baik pun apa neng sebon pun dong je soal mai kan tu soal ngeleng masalah jangan tu saya pun masuk kerja neng saya nak hai tangi feeling hibu ni non buat tujuan hoga sih minyak benda nopo pun neng kait ni ani tini baru tangi ang dukku dah kak koston pakai ang share kanya bagai ani ang bawa sih ang kok sih minyak kau saya obviously bawa editor panai beli ang belum zaman itu enggak oh na ang macam apa ama babu sungguh pasti ni besar putih dia fox hanam example kayaknya mungkin ini ane besar muskan soal nengia bidi secret nengia ob dikit hangka ama so ini terus komedi man tahu jadi rumah tu jadi nanti entah kan but
upcoming generation je tau India borong narang kakai sekarang ani ama bawa semua sekarang channel nama neng kamu exam pun kan ni besar sebenarnya neng pus pun ni exam kamu kan bagi ni besar sebenarnya neng borong buun to borong oh bayar deh ni bini expression tang baga berkau neng borong sebenarnya ang tini bawa ama tim pergi sabna pas aku kis kiri tu kan iya mana mah makanya ani wan semua okai awal aksesnya bunyi point of view tam an point of view kau no jadi oh edit no stock hanya ke ani ang bawa semua sekarang tik na बेला के हम बेटा पुनः सुनाम से कई अवसर है कि निने जो पॉइंट ऑफ व्यू शेयर है मैंने बागे के सम पाइथन लो ना तक ऐसा सुना मुझे वो अब उनका तब वो अजे एम जे होम स्टे नो अब उन तो इन्हें शिनो त्रिपुरा हंसने नहीं जल्लू कुरक तो ना ते फादर हंसने नहीं बोता वो फायोनी नहीं अजर वो तो बेरा इन्हें नहीं बागे नहीं फायोनी इसको संखनाई मान का उनके बोरों में थाने न तम को आपको जानना मुझे ते तम साना मुझे बोलो angko kesana masuk kau pun cinti berhat orang nak beren zak gila mami gila orang beri aku tak means juara kasih nara gui like ni besar putih dong ni summer vacation winter vacation kis explore kaya nama on your time na naik kaya naik sampai cinti berasa pada besar orang explore kaya padi naik kaya jauh lebih jadi asal nanti sok zaga explain kini kaya because ragu saya tu tim jauh tu bono puri but किच्छा नहीं किच्छा पर हाई और किसी रंग बाय यार हाई ने बेटी वेदर को कहाँ यार कर जागा अब हाई हाथे कुछ को नू बला क्या बना आं सानों से मगर जे पेरेंट्स होना नॉर्मली बस अपने तू एक्सप्लोर क्यों भेज जागा बस सारा वो इंकरेज करने और क्लीननेस बिल्स तो भाई के साफ सुथरे तो और चीनी रियांग रो भाई तो चीनी और जे मिजो रो भाई के तो नाइफ में मानो अब ना नहीं एडवाइस हाई गुड पे साथ ताकू न अजम पे हिलो शिमिन दनी ते अइन कुनो जगह ताउ कुनो प्लान तो ते शाबो हाय खाइन नि ने प्लान खाइ तो मासो मा तो तंगो बट आं मार्केट जे गुल नम बिसो kai jom pu yu tu तो बट दुनु रां ता से याक wi ne kon और कांटेक्ट को ना तोले तो बट आं गोरो वासु या को तो करताओ प्रिपरेशन वासु तो जे जम पे पूरा ठीक है ना वो और निनो किसा एक्सप्लोर के पब्लिक pro borok sema का तो tahu saya mah ketika dulu saya mah tahu nih saya pasti saya mah itu saya kurang next step tadi kalau plus sukses kayaknya kan masuk. Mungkin tahu nama buku no sini je hasil ni je government program mana apa tadi kuno health program mana namun ni je ni sak baik thang no orang apa nang jatuh thai. Ang kuliah ke di government ni nama ang support thang yang kuno ngoro scheme ro apply kini kan, but after last moment ang mali ya. Mai kan tam ke ang je present jan business kayak cuman on investment tadi yang aku mesti kari ke. और ताऊ निजी सेल्फ इन्वेस्टमेंट में मार्केट है खाई को ताऊ जो ते ऑलमोस्ट 3 years का था गवर्नमेंट के तत्व टूरिज्म मानो बोरो नियर रेस्टर करेगा ना इनका बोनी बुकिंग कानून पे वो बोनो बुकिंग पैके और दिके सपोर्ट खाई तो टेक्निकली सपोर्ट खाई तो मानो लाइक भाई खाने नहीं बड़ी खाने और का सपोर्ट खाई तो मानो बेला के हम बाय ताकुना नि नाउ से नागो मजा संग रमानि बा केनो थिले ताकुक नि थाने खनाइमान खना बो संग जम्पुइ हेलो जे होमस्टे तंगजांग नाय अजार नि बो गाहाम के संग स्ट्राइ के साइ खना रका ताइ ताबु नि जे शिकला शिकली रो जे कुनो बरो नि थाने सामुं रो चाकरी रो रे बरो चाकरी सिनि आसाइ दं यावै नै बरो अमति हाइके बो बरो शेप रो दुबै मान होने साइ खना रका ताइ सिनि त्रिपुरा हासे लो बरो न बो खना तो के कक रो खजा रका के अब हाइके न सं हाइले शालरोगो बनरम दिबस का मसिनि कताल नारवाय रोक बाय हागे को रोक साइने बरनि थानि सं गोबां मा साइमान नाय अबन बागे नरसिन लगे ट्राय करि नाय दंनि जुमुतुबि खुलुमका